Kemarin lu gua paksain kawin, lo nggak mau, sebab lu nggak cinta. Gua juga begitu. Dipaksain kawin banyak gue, gua nggak mau. Gua nggak cinta, ya nggak? Ya nggak? Ya nggak? Emangnya zaman Siti Nurbaya orang kawin dipaksa-paksa, ya nggak? Ayo minum, Ken. Alah, pura-pura lo. Biasanya 4-5 telur lo embat. Cepetan, biar kuat, ya. Mat. Lu udah gile kali lu ya. Kambing lu ajak ngomong. Strip kali strip. Alhamdulillah, suatu kita terima duit gusuran, untung kita beli kebun di sini. Ya mudah-mudahan aja deh, rumah kita yang ini jangan sampai kena gusur lagi. Iya bang, ayah juga udah pegel pindah-pindah melulu. Iya. Kayak kucing beranak. Bang. Kalau inget kita dulu di Senayan ya, kita kena gusur, pindah ke Tebet. Nah sekarang ke sini dah. Jangan-jangan nih, lama-lama kita bisa kegusur ke gunung sono. Duh. Jangan sampai kita dapetin deh, Nur. Tapi yang jelas, Nur, gua betah tinggal di sini. Udaranya seger. Daripada kita tinggal di kota, polusi. Iya juga bang ya. Nah, Nur, untung dulu kita beli kebun di sini. Kalau enggak kita mau tinggal di mana? Hah? Sekarang pikiran gue jembar. Anak-anak kita udah pada gede, udah bisa ngurus dirinya sendiri. Ah, tinggal si Halimah. Ah, bang, ngomong asal ngejeplak aja. Nah tuh si Mamat kagak dipikirin. Udah tua bangke, belum kawin juga. Ayah sih khawatir. Khawatir dia jadi leng-leng. Gila. Ayo Beken, naik dong. Ayo. Ayo gue bantuin ya. Ayo. Naik. Ayo Beken naik. Iya. Naik Ken. Naik dong. Naik. Wah, malah gue yang mau naikin. Ah, Beken payah dah. Gimana sih lo? Gua kasih enak malah gak mau. Goblok lo. Mat. Apanya? Sini. Ah, ntar dulu lagi ngawinin kambing nih. Mat, cepetan. Aduh, bawelnya dah. Goblok banget kambing. Ada apa sih, Nyak? Ada apa sih, Nyak? Ngapain aja lu di sono? Ngawinin kambing. Kambing aja lu kawin-kawinin. Diri lu sendiri kagak lu pikirin. Mat. Lu kan udah tua bangke. Umur lu aja udah kepala 4. Lu kan kawin juga. Emangnya lu mau jadi bujangan terus? Mat, teman-teman lu udah pada kawin. Udah ada yang punya anak 5, 6. Lu mau jadi apa nggak mau kawin-kawin? Mau jadi perjake tuwe lo? Biarin deh. Mau jadi perjake bantet kek, nggak apa-apa. Kalau dibilangin sama orang tuwe, ngejawab aja lo. Kambing lu paksain kawin. Lu sendiri gak mau kawin. Ah, kambing sih jangan dibilang. Dia sih gampang. Biang yang mana yang nggak pernah dicemplak. Lain sama ayah dong. Hah? Mesti pikirin ini, itu. Bisa nggak ngembanin anak orang? Kan begitu. Pinter aja lu ngomong. Pokoknya besok lu mesti ikut gue ngelamar si Mimin, anaknya Pok Mar. Lu mesti cepet kawin. Ah, nggak mau ah. Dulu aku yang mau kawin Fatime, nyak larang. Ah, bodoh udah. Salah lu juga sih, Nur. Dulu waktu dia mau kawin sama si Fatime, lu larang. Ah, gua kagak demen sama nyaknya. Mata duitan, sombong lagi. Ada perlu apa, Pak? Mau beli kembang? Bukan. Ya. Bukan, Mas. Mau apa, Pak? Dengar-dengar di sini bisa ngawinkan kambing ya? Oh, Bapak mau kawin sama kambing? Oh, bukan, Mas. Bukan. Bukan saya mau kawin sama kambing. Jadi Maksud saya mau ngawinin kambing saya gitu. Oh, gitu. Iya. Jadi tambah susah gitu kan, Pak? Iya, iya. Tambah bingung toh. Iya, iya. Kambingnya mau dikawinin sama kambing Bapak. Iya. Kawin. Iya. Sama kambingnya Bapak. Bukan. Ya, jadi Maksud saya, Ah. saya mau ngawinin kambing saya, gitu. Iya. Iya. Pokoknya saya paham lah. Iya. Kambing Bapak kawin sama kambing saya, gitu kan? Betul. Iya. Iya, betul. Besok kambingnya dibawa ke sini. Betul. Nah, langsung dikawinkan. Iya, Nah, iya. ini Bapak dapat nomor ini, Pak. Aduh. Emang enakan elu deh, Ken. Pagi-pagi udah makan telur sama madu. Gua sendiri belum. Tapi maaf ya, Ken ya. Kemarin lu gua paksain kawin, lu nggak mau. Sebab lu nggak cinta. Gua juga begitu. Dipaksain kawin banyak gue, gua nggak mau. Gua nggak cinta. Ya nggak? Ya nggak? Ya nggak? Emangnya zaman Siti Nurbaya orang kawin dipaksa-paksa ya nggak? Ayo minum, Ken. Alah, pura-pura lo. Biasanya 4-5 telur lo embat. Cepetan, biar kuat, ya. Ayo. Mat. Lu udah gile kali lu ya. Kambing lu ajak ngomong. Strip kali strip. Heh, cepetan mandi. Lu mesti ikut sama nyak. Heh, cepetan. Kalau kagak lu, gua potong tuh si beken tuh. Dipotong? Iya, gua gorok, gua bikin sate. Jangan, Nak. Enak aja. Si beken ayah piare mulai dari baby. Baby, baby. Banyak ngomong lu. Cepetan, asik kalau nggak ikut. Ah, nyak bagaimana sih? Ah. Ya. Ya, Bang. Ya. Ya. Ya, Bang. Ya, ya, Bang. Ini lo kok pada bahasa lo nyilem? Enggak, Bang. Lagi nyiramin itu tadi, terus dipanggil abang, kaget, kesiram, Bang. Ah, nih, lo rawatin ya. Iya, Bang. Si Beken. Iya. Lo kasih telur madu, ya? Iya, Bang. Ah, gua dipanggil minyak. Iya, Bang. Ah, ah. Wedhus wae dikei telur karo madu. Ambok buat aku sendiri. Lah. Wah, Tian. Wah. Loh. Loh. Keraton Gatot Kaca. Iya. Ini jasnya. Pakai jasnya ntar aja, kenapa sih? Pakai aja sekarang. Abang kan bahasa pelupaan. Gua kalau udah pakai jas gerah. Ntar lagi juga jalan. Abang tunggu aja di sini ngadem ya. Iya, iya, iya. Tapi nih jas Jangan dibuka, ya. Ntar kayak kemarin. Kelupaan lagi. Emang si Mama tuh udah rapi? Eh, lagi mandi. Ntar lagi juga kelar.